Рахизфарсы районы зӕхкусджытӕ сӕхи зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц. Зилгӕйы куыстуат доны бар ис 2000 гектары зӕхх. 500 гектары фӕзуатыл байтыдтой фӕззыггӕнд хор. Ныртӕккӕ та хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ сӕхи ног сезонмӕ цӕттӕ кӕнынц. Куыд, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы быдыры чи кусы, уыдонӕн сӕ бон райдайы хурыскастимӕ. Ныр дӕр та куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Байтыдтой фӕззыгӕндтӕ, цалынмӕ зӕхх нӕ ныссалд, уӕдмӕ. Хор зӕххы бын уалдзӕгмӕ лӕудзӕн. Куы фӕхъарма, уӕд та бавналдзысты уалдзыгӕндтӕ садзынмӕ. Куыстуат Доны сӕйраг агроном Валерий Курилов Ирыстонмӕ ӕрӕджы ссыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй компанийӕн ам йӕ авналӕнтӕ бирӕ сты. Куыст дзы цӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кавказы мӕр у Уӕрӕсейы ӕппӕты хуыздӕртӕй иу. Хӕстӕг лӕуд у Воронежы ӕмӕ Украинӕйы саумӕры хӕрзхъӕддзинадмӕ. Ахӕм зӕххытӕ бирӕ не сты. Ӕрдзӕй сӕрмагондӕй адӕмӕн сфӕлдыста, цӕмӕй дзы мах сымахимӕ хӕрзад хойраг исӕм. Мӕнӕу байтыдтой 500 гектарыл. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кодтой иу милуан сомӕй фылдӕр. Хорз Стъараполӕй сластой. Ацы быдыртӕм сӕрмагондӕй ӕппӕты хуыздӕр тауинӕгтӕ самал кодтой. Агрономтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ацы тауинӕгтӕн куыстуат паддзахадӕй исы субсидитӕ. Рахизфарсы районы администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хи куыстуӕттӕ кӕй фӕзынд, уымӕй разы сты. Ныртӕккӕ районы ахӕм куыстуӕттӕ 140 сты, хор ӕрвитынц суанг фӕсарӕнтӕм. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ алы гектарӕй дӕр 63 центнеры систам надхор, 200 центнеры скъахтам картоф. Хъӕууонхӕдзарадон хикуыстӕттӕм мах не ргом здахӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм тауинӕгтӕй, уӕдӕ сӕм хуым кӕнынмӕ дӕр фӕкӕсӕм. Куыст ӕнтыстджынӕй банымайӕн уыдзӕн сӕ пайда 130% куы уа, уӕд. Цӕмӕй алцыдӕр пъланмӕ гӕсгӕ конд цӕуа, уымӕ гӕсгӕ ацы куыстуаты фыдӕбон кӕнынц 15 адӕймаджы. Бонмӕ бахуым кӕнынц дыууын гектары зӕхх. Фӕзуӕттӕ зымӕгмӕ цӕттӕ сты. Агрономтӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ уазӕлтты размӕ бакодтой. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.